Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami di channel Cara Herbal. Pada episode kali ini, kami akan membahas mengenai obat alami untuk batuk kering dan batuk berdahak. Sebelum lanjut pada pembahasan, kami ingatkan kembali untuk klik like, subscribe, dan nyalakan tanda loncengnya. Mari dukung channel kesehatan ini agar dapat memberikan informasi kesehatan menarik lainnya. Batuk juga bisa disertai dengan gejala lain yang tak kalah mengganggu, seperti sakit tenggorokan dan hidung berair. Berbagai obat batuk yang bisa diperoleh dengan mudah di apotek bisa diandalkan sebagai penanganan pertama. Namun, terkadang Anda mungkin lebih mengandalkan cara tradisional atau bahan alami untuk meredakan batuk sebelum minum obat. Untuk itu, tonton terus video ini. 1. Air garam. Garam bisa menjadi obat batuk alami yang mudah didapatkan di rumah. Berkumur dengan air garam hangat bisa membantu mencegah pertumbuhan bakteri menginfeksi tenggorokan. Cara tradisional ini juga bisa membantu mengencerkan dahak yang menggumpal di belakang tenggorokan, sehingga batuk menjadi lebih reda. Untuk membuat obat batuk berdahak dari larutan garam, masukkan 1/4 hingga setengah sendok teh garam ke dalam 250 ml air hangat, lalu aduk hingga larut. Kemudian berkumurlah menggunakan larutan ini setiap 3 jam sekali selama 3-4 kali dalam sehari. Jika ingin menggunakan bahan tradisional ini sebagai obat batuk untuk anak, pastikan Anda mengajari dan memberitahu si kecil bagaimana cara berkumur yang benar sehingga larutan tersebut tidak tertelan. 2. Madu. Madu sudah sejak dulu dimanfaatkan sebagai obat alami untuk berbagai penyakit termasuk batuk. Berbagai penelitian, salah satunya pada jurnal Canadian Family Physician, membuktikan bahwa kandungan yang dimiliki madu bisa efektif menyembuhkan penyakit batuk jika dikonsumsi secara rutin. Zat analgesik yang terdapat pada bahan alami ini mampu menghentikan infeksi pada penyakit yang menyebabkan batuk kering maupun batuk berdahak. Agar efeknya lebih optimal, Anda bisa minum 1 sendok teh madu secara langsung dalam keadaan perut kosong. Alternatif lainnya, Anda bisa mencampur ke dalam susu atau teh herbal dengan perasa lemon. Kombinasi madu dan lemon bisa lebih baik menyembuhkan batuk karena membantu melancarkan pergerakan udara di saluran pernapasan. 3. Jahe. Meminum campuran jahe yang telah dilarutkan ke dalam air hangat atau teh dapat membantu meredakan gejala batuk. Menurut National Institute of Health, jahe memiliki kandungan antibakteri dan antivirus sehingga bisa meningkatkan kemampuan sistem imun melawan infeksi dalam saluran pernapasan. Kandungan tersebut juga mampu mencegah perkembangan virus dan bakteri baru. Jahe juga merupakan zat analgesik atau pereda nyeri alami yang dapat memberikan efek hangat pada tubuh. Sensasi hangat dari bahan tradisional ini membantu mengecerkan dahak di saluran pernapasan sehingga cocok dijadikan obat herbal untuk menyembuhkan batuk berdahak. Tak hanya itu, jahe sebagai obat batuk alami mampu mengurangi rasa sakit pada tenggorokan akibat batuk kering. Sensasi rasa hangatnya mampu melemaskan otot-otot tenggorokan yang menegang. Anda bisa minum obat tradisional ini dengan cara mengkonsumsi langsung atau Anda juga bisa mencampurnya dengan air perasan lemon, teh, madu, ataupun susu. Minumlah sebanyak 2 kali sehari selama mengalami batuk. 4. Lemon. Lemon mampu mengurangi radang yang terjadi di bagian tenggorokan, sekaligus memberikan asupan vitamin C untuk tubuh. Vitamin C sendiri berguna untuk meningkatkan kekuatan sistem daya tahan tubuh dalam membasmi infeksi kuman, termasuk infeksi yang berlangsung di saluran napas yang menjadi penyebab batuk. Ramuan obat batuk sederhana dapat dibuat dengan cara mencampurkan 1 sendok teh perasan lemon dengan 1 sendok teh madu. Minumlah beberapa kali dalam sehari. Cara lain mengkonsumsi lemon sebagai obat batuk adalah dengan cara mencampurkan lada dan madu ke dalam air perasan lemon. 5. Kunyit. Kunyit dipercaya dapat mengurangi gejala batuk terutama untuk obat batuk kering alami. Dalam kunyit terdapat kurkumin yang memiliki sifat anti radang yang berfungsi untuk melawan partikel asing penyebab infeksi di saluran pernapasan. Untuk menjadikan kunyit sebagai obat batuk alami, Anda bisa menghancurkan kunyit menjadi bubuk halus dan mencampurkan ke dalam 1 gelas susu panas. Hindari untuk tidak langsung minum air putih setelah mengonsumsi ramuan obat batuk ini,
karena air putih dapat menghambat kerja dari senyawa antiinflamasi yang terkandung pada kunyit. 6. Bawang putih. Bawang putih merupakan salah satu obat alami batuk berdahak yang paling mudah diperoleh. Sifat antimikroba yang terdapat dalam bawang putih mampu menghentikan infeksi atau iritasi yang menimbulkan dahak berlebih. Hal itu berkat senyawa alisin yang dapat membasmi virus dan bakteri di dalam tenggorokan. Selain dimakan, Anda juga bisa menghirup aroma menyengat dari bawang putih. Alternatif lain, Anda bisa membuat ramuan obat tradisional batuk dengan mencampur bawang putih halus, madu, serta teh. Minumlah larutan obat batuk ini paling tidak 2 kali sehari untuk meredakan batuk dan rasa sakit di tenggorokan. 7. Sari cuka apel. Cuka apel mengandung asam asetik yang bersifat antibakteri. Zat antibakteri dalam cuka apel mampu memecah gumpalan lendir dan mematikan bakteri yang menyerang saluran pernapasan. Untuk mengolah sari cuka apel menjadi obat batuk berdahak alami, Anda dapat mencairkan 1 hingga 2 sendok cuka apel ke dalam 1 gelas air. Kemudian, berkumurlah dengan larutan ini dan diminum secara langsung. Ulangi cara ini secara berturut-turut selama 1-2 kali dalam 1 jam. Sebelum berkumur dengan larutan obat batuk tradisional dari cuka apel ini, minumlah air putih sebanyak-banyaknya. 8. Makanan probiotik. Probiotik adalah mikroorganisme yang memiliki banyak manfaat bagi kesehatan tubuh. Makanan probiotik memang tidak menyembuhkan batuk secara langsung. Namun, makanan probiotik membantu memperkuat sistem imun karena menyeimbangkan bakteri baik di dalam pencernaan. Probiotik bermanfaat seperti Lactobacillus, umumnya yang terkandung dalam susu, kefir, yogurt, dan cuka sari apel. Bahan alami ini dapat mengurangi gejala pada batuk yang disebabkan oleh alergi tertentu. Oleh karena itu, probiotik bisa dimanfaatkan sebagai obat batuk yang disebabkan oleh alergi. Kandungan probiotik yang terbaik terdapat pada susu, tapi konsumsinya tetap perlu diwaspadai karena dapat membuat dahak menebal. 9. Akar licorice. Akar licorice telah lama digunakan sebagai obat herbal untuk meredakan radang tenggorokan. Akar licorice juga dapat dimanfaatkan sebagai obat batuk alami, khususnya batuk berdahak dan batuk karena alergi. Kandungan gliserin pada obat batuk dari akar licorice ini memiliki sifat anti-alergen, sehingga dapat mengencerkan lendir yang mengakibatkan rasa sesak saat bernafas. Nah, itulah beberapa bahan alami untuk mengobati batuk kering dan batuk berdahak. Bila Anda mengetahui bahan alami lainnya atau mempunyai pertanyaan, silahkan tulis di kolom komentar. Like dan share video ini bila video ini dapat memberikan manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.